Ranne diobet klassat pevar eskolaj diwan Guiseni et d'Austrola David Duervez a stalioù divarben ar gener. Prant ad eskem gant izili ar gevredigez joa, diavez d'ar skolaj, mare prevez, l'er marel pepini lavare d'ar pez a feldean pedei. Ben ar fin on oa losket ur bouez goulennou, ban o alet, a bewa bern goulennou, a goulennou ne gredon ket sewel, pa vefon dirak an ol estrolat, a setu ar pal zo ie, kavout doareoù da lakad-ne da gojeal, enfin, non eus ket c'hoant don ni d'ober kentelioù-de, ar pal zo lakad-ne da brederia, lakad-ne de eskem etreze, peogwir inti o deus dija responchou, goulennou o deus, mais responchou o deus ie. Emañ ar c'hlassad trede o paouez kozial de sexelez. Hag-ae, oa bet dispartiet d'ar merc'hed diouzh ar botred. Pijus a dedinus e oa gret on eus c'hoarioù hag komzet on eus kalz eus ar c'hen a senti. Ya dedinus hag kalz a eskem a zo bet evit eskem alio a touzeg da genver sujetman sujet. Un argel fichans vez klaskit krouiñ just a walar o komz deus ar c'huzudegez vo ket komzet deus ar pez vo komzet e-barzh ar stal e kichen d'ar strolat pedagogel na da zenebet. Goude vez an temou e vez gret strolajou divesket gant da skouer sujet ar c'hen a senti e l'er ma vez diforioù vez ar gener neus ma vez plar, pot. Un doar et d'ober, achel frankad ar gomz ragne vesket an da taovid krenardet kozial deus temou ken personel. Ez oa komz eus sujedou ma... Enfin, ne c'hreom ket komz pa nom ket dispartiet, quoi. A force pezons on a gar a oa pijus a war nou ket gwasket a gal. Goude ar stalioù vez preste d'un nebeud leurioù gant ar gevredigez. Evit marel fe ar grenardet ken derrel den emzonjal, ha da eskem etrezo.